komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
hapon sang ikadawang nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Synchronize ang hulag ta, Captain. Dungan kita sulod sa area para makordon nato ng area. Okay. Masunod na kami, subong. Hulag na kamo dira, Captain. Okay. Bye. Jack, Sarge, Sir. dali na kamo. Sudlon na ang lugar nga nahamtangan sa target. Ang face mask ninyo, ha? Itakod na ninyo, Jack. Oo, sir. Kuhaon na to siya. Kabay pa nga wala lang sa may magbato. Para wala sa kabuhi ng madula. Kung hindi malikawan kang may kabuhi ka madula, sir, hindi inaton, kundi ina. Mga kaupod, halong gid ka mo! Halong gid! Mga polis kami! Hapa! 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 Hindi, sir! Hapa! Hindi kami magbato! Hindi kami, sir! Sir, gulpin lang ang sunod sa bahay mong balay. May search warrant kami! Wala pa kasi hindi mo mapakita, hindi mo maserswaran. Oo, ikaw ba ninyo berkahan sa nga mong balay? Sir, may sabot rin sa kwarto. Ato, nakita ng ebidensya. Sir! May armas pa rin, sir. Sige! Himusan ninyo ang tanang ebidensya. Tipunan ninyo. Jack, Sir. pusasin ninyo tanang ganingari sa sulod. Oo, sir. Sige! Bugoy! Ano Bugoy! na? Bugoy, ano na da? Ano na? May nagapalabo sa kisabi. Ha? Gaging tiro mo gin. Kalapabi nga tiroon niya ako eh. Malaga na kinakita ko siya. Pero doon, wala mo sa armas, Bugoy. Pag wala sa kisame, may ginkuot siya. Hanali ako nga tiroon. Wala gani sa armas. Ari oh. Oh. Ah, Ba, ginitsa mo sa tupad yung armas nga nagawa mo dira sa may katre. yaman na guro armas. Nalipatan guro niya sa paggala. Bugoy? Jack! Sir, naganaga magbato. Ginunahan na lang ni Bugoy. Ote, anong mayo sa iya? Ang ari ang siyabo sa babaw lamisa, sir oh. Tipunan ninyo ang mga ebidensya, Bugoy. Si Sarge, may nakuha man dito sa piyaka kwarto. Damugali sila dala, sir. Damo gi Jack. Sige, usisaon ta pagiting ibang bahay sa balay ngayon eh. Oo, sir. Ah, Dali na, Bugoy. Imusun tong sa bukag armas. Sa dugan gali siya ni Igo, Jack. Patay na siya. Patalang igo niya. Basi boy pa na. Ha? Bugoy, ano man? Dumabato pa sa Jack eh. Bugoy, ano ka man? Nakata, dali na sigwa. Dahil lang, Jack. Panilagan ko na siya. Dali na. May ibang pagkaroon nga magkakita sa kinimo mo. Dali na. Jack, ano to man? Ha? Wala, sir. Nakubra si Bugoy, ha? Nga man, sir. Natalupangdan ko. Dawlay ng hulog niya, ho. Kung pinagitayan sa ulong ni Papa ang tao. Ha? Ginatulo ko siya kayo na sa Mayo. Sa isuan niyang tao. Natingala magani ako kay Bugoy. Nano na siya man? Hubog pa siya. Abot lang, sir. Sige lang. Usis Sarge! akong tulong karon, sir. Tapos na na! Malakato ta! Nano si Bugoy man? Doon nagpraning siya, ho? Ano ba lang natabo sa amigo?
dako nga sindikato ang ginupdan sining mga malain nga nadakpan kaina sa mga taga anti-illegal drugs unit sang region sa pagpanguna ni Major Bernie Bisana. Joint operation ining mga kauturan sang anti-illegal drugs unit sang aton syudad. Bawa, daw makibot man kita sini ah. Subong pa lang kuya nakabati nga nag-updanay ang duha ka unit sa operation. Ang team leader sang una sang unit sang syudad, amo si Major Belvis. Pero, na-relieve siya. Kaginbuslan siya ni Captain Guerrero. Mga kauturan, ari subong sa aton linya si Major Bernie Bisana. Head sang anti-illegal unit sang region. Hello, sir, Major? Hello, ma'am. Mayroon adlaw. Maayong adlaw man sa imo, Major. Diin nga grupo na bilong ining mga nadakpan ninyo? Ma'am, wala pa naman makuha ang isaktong ngalan sa ilang grupo. Sa Mindanao ang ilang operasyon. Pero nakatabok na sila dito sa Iloilo. Pero wala paging verify na panamon dito eh. Pero confirm na ang grupo nga ini sila. Amo pala. O ti, ano Major? Ano ang plastada man? Nagbato atong mga napatay? O, Mambing. Nagapanago siya sa kasami. Mayroon kayo na di parahan sa tao ko. Kaya kung wala, basi ko ang tao ko pag yan na disgrasya. Amo bala, sir? Sinong nga sang tao mo, sir? Pwede ta mabalaan? Ha? Akuan, ma'am. Pasensya kita. Pero hindi ko pwede masugid ang ngalan niya. For some security reason. Ate, okay, sir Okay, sir tanda siya magtiro, sir, no? Ako, Kwan. Duha sa ulo, kag duha sa dughan? Ako, Kwan, ma'am. Sir, isa lang nakatiro sa iya? Actually, duha. Kaya isang nakita isang isa ko katawo,
Natiruhan man ng upo namon, di ginunahan na siya eh. Kaya ang isa ko katawo, nagbuling man tira. Tungod may armas nga ginauyatan ng suspect. Amo bala, sir? Abi ko gani kung isa lang eh. Duha gali. Kay kung isa lang, daw sobra-sobra naman nga 4 gidya katiro. Duha sila, mama. Duha. Ate, okay ah. Aho gali, sir. Daw nakibot ako. Subong pa lang niya natabo nga nag-updanay kamuya sa operation sang lain man nga unit. Sir? Oo. Oo, ma'am. Ako kuwan eh. Hindi ba lang may problema man kamo sa una, sir? Sang si Major Belves pa ang head sang lain nga unit? Ano pa? Wala ka mo nag-updanay? Kuwan, wala man, ma'am. Kay sang lain ang head sang unit, sang wala na si Major Belves, nag-updanay na kamo. Amo ni ma'am, kuwan abi. Natabuan lang. Nga ang ginamonitor namon ng mga tao, gina-surveillance naman nila gali. Kag sa mga kasugilanon kami ni Captain Guerrero, nagaplano man gali sila nga iguo ng mga suspect. So ano to eh? Nag-updanay na lang kami. Kag isa pa, nakakinahanglan sa dako ka pwersa. Antisudlo ng mga lugar. Tungod may mga impormasyon kami nga nabaton nga armado ang mga suspect. Kag lugar sa mga Muslim ang sulod no namon. Ano pa kinanglan nga madamo kami ma'am? Oo, matuod, sir, no? Ate, okay, sir. Thank you, gid ha. Kag congrats for the job well done. Okay. Thank you man, ma'am Bing. Thank you. Sir Major? Kapila na gani ining napatay? Sa mga napatay nga drug-related? Ha, sir? Dutayan pa kumalang-alang kayo na sa pamangkot sa ako ni Mambing sa radyo. Kumatuod, sir. Nagkapamati kami. May lang kay madasi ka man nga magkakita sang mayong rason. At oo, abi mo, Jack, nakibot ako sa pamangkot iya. Abi ko, ano kung parte lang sa grupo ang mga suspitsado ipamangkot ka sa akon. Hasta napatay, ipamangkot pa siya. Gani. May lang kay nahambol mo nga duha ang nagtiro sa napatay. Dapat gid eh. Kay kung isa lang, overkill gid ang kuha. 4 galiigo sad to. 2 sa ulo at 2 sa dugan. Oo, sir. Wow, mayo lang gani kay migahay man kami ni Mambing. Baw ko na lang-alang, baw tapos kikutani kay na. Mayo lang kay gipatihan man niyang ginambal ko siya. Oo, matuhod, sir. Ospitasyon ko. Oo, matuhod. Ati ho gali. Din si Bugoy Jack. Lano, naistorya mo na siya. Wala pa, sir. Nagtulog siya. Lanong tao na yaman. Abi, istorya siya ba na Jack? Namaguhan ko sa mga giyo niya eh. Amo man ako, sir. Panilagan ko gani siya. Kaya kung magsige-sige nga amo siya sina, hindi na lang natin siya pag-updon sa madason natin operation. Kabudlay may amo na yung kaupo dyan. Delikado sa mga ulag niya. So, nagakadula siya sa pinsar niya. Oh, lami tulog mo, Goy, ha? Jack. Kalawig. Jack. Nagnami ka ni pamatsyag ko eh. Ano ka, Goy, man? Nga, Jack, Do, lain ang galaw mo, oh. Ngipang tayaan mo pa sa ulo ang mga ginpapa na. Ambot maganit, Jack, ha. Do, nag-abot kong kisa sa pinsar ko nga kanami pamatay. Bugoy? Nabasikulan ako sa paway, Jack, ha. Hindi ko abi makatulog sa mayo kong gabi. Nagasigi ko pa minsa sa mga napatay tas ang nagdigat. Tuhod ka? Jack. Mugaling kayo natuduan ko inom kong gabi para mahubog ko kag matulugan dayon. Bugoy. Do ginasoknaan ako sang napatay tay.
O Tiano, mapauway na ta. Maunta ta sini. Ikaw, kung anong desisyon mo, masugot naman lang, kuya. Nagaplano na giman ako nga maunta at bugoy. Nagkalasinsya na gani ako kay Major. Nga kung makapakasal na kami ni Fatima, maunta na ako, obra. Ate, sige, Jack. Ito, gusto ko naman galing nga maguntat eh. Ito, nagamat ng layan pamatsyag ko. Basi maglala pag iniblas-plakad lawaw. At sige, para makapaway man ta. Makapagabuhi naman ta sinisang mataway. Ito, may salakyan naman ko yung ibiyahe. Bastante na na sa akon, Jack. Ate, sige. Malisensya tarong kay Major. Istoryahon ko pa ang ibang tagang mga upod. Depende sa ila kung magsigi sila obra. Istoryahon ko sila, bugoy. Sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dali sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Action Radio.